Ejang Karbi Anglong Dongkamukam along kedo West Karbi Anglong District Congress Committee asai hem along West Karbi Anglong Congress Committee atum pen Vosik achiklo niphai 24 arni tongsekot pen pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni pon nangkok alamthe lapu henlo. State Election Commission atum pen West Karbi Anglong Congress Committee atum aphan sita objection and suggestion aphuthak mei kepha pon alamthe pensi pherangke amei ingni nangkoklo. Penap pen amatsi alanglitum District Congress Committee lapen Block Congress Committee atum chingki chingvai ajaimek padoponji puta ningje pon. Lapen non Assam State arlo along LAC anghoi kepabat pon along West Karbi Anglong ta inghoi hini kepabat pon along West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen ke thangta khinde dunji athai ave. Sita Amri constituency ke Assam lapen Meghalaya ahoi kaiketa suluk sudak tover ajok Assam Sorkar lapen Meghalaya Sorkar atum chingvai pen monsam kevanvek nangji aphan bor-i pon nangji puta choningri dun. Lapen non Assam State arlo along electric bill, LPG jangthu pen chenglok kaprek kaprek kecho ahormu ador kelele kebarpik ajok Assam Sorkar pen kal Central Sorkar atum chingvai pon nangji puta choningri dun. Athe rong arat atum keduk kesung chechak nang aretlo Rajasthan State along ason LPG ador sika 500 vet son thakthak si Assam State arlo ta hormu ador pasun pon nangji puta West Karbi Anglong District Congress Committee atum pen choningri padikrimlo. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. Non ilitum theklonglo je Karbi Anglong District, West Karbi Anglong District kevan ke Congress si kevan si dolo, district nangpilo, laso aphuthak non itum, laso aphuthak Congress si kevan si itum Congress mana choro nangpo, melo, district nangpipo si non LAC ta itum laso aphuthak si district wise lasi itum dak kebatlo. Lata lo aro itum Indian Constitution aro ta tengke Article 244A lata itum implement nangpo. Chukidamtang LAC, MLA election ahut itum asong japlo, ilitum All India AICC meiphu bari alangli pulo je Article 244A Karbi Anglong aphanta nangpipo. Jodi sorkar le, Assam government hailo pulote, laso implement a guarantee nangchechak. Lasi non kethom alamthe lapu helo. Hemprek nangpi la, ki LA nangpi le itum kesolji kali. Non ton sobom kedo rat kesung aphuthak. Electricity a bill per unit apebat. Aningkanvang achiklo jonvang kebat. Rat atum ke me chethor keso thektheklo. Late ta kalilang, hala hormu ador keso, na petrol ko.